Baa nasib kami tu, kawan. Baa jo lai. Ka mode-mode ko jo aku. Ka mode-mode baa. Lah bara lamo jomblo, Bang? Alah, alah. Lah tigo kali ak tembak cewek, mati tigo. Iyo, mati. Mati. Mati karancaan. Oh, mati karancaan. Tu baa ni, weh. Cuman awak pengen lo mah mode urang banyak, weh. Oh, urang banyak baa. Yo. Ah, urang banyak. Maksudnyo mode ba, jalan malam-malam di Honda kan. Oh, jalan malam. Yo. Baputa-puta. Raraun. Wah. Ah, sudah tu, telepon-teleponan tangah malam. SMS-SMS-an. Mode tu nio lo sabananyo. Yo, baa lo, SMS-an, pulsa jo ndak ado tu. Karajo je ndak ado, cewek tu kana. Itulah. Bah, sabananyo. Ah, solusi lo. Solusi lah. Awak tu suko surang ini ko. Anak Lubuak Napa lah, rame. Cuman, jalan ka jadian tu, ndak ado nampak dek awak ni tu. Baa caro kawan? Ado ide. Bantuak ah. Ado ide. Ado ide. Apo tu? Ide mode ko, awak takana ka kecek urang tuo dulu. Iyo, iyo. Kecek urang tuo dulu. Baa kecek urang tuo tu? Doa orang teraniaya tu didanga. Oh, iyo. Terkabulkan. Tapi, taruih, Pak. Maniayo tu taruih deh. Tu maniayo urang, Pak. Ah. Lah. Ah, bah, setuju. Masai, Pak. Nio dapek cewek ndak? Iyo. Ah. Lepas dari jeratan jomblo? Ah. Iyo. Nio? Iyo. Tu ide mantap tu. Bah, siap. Ide lah, Bang. Ah, lah. Wak etong cek, wak cek tigo, wak kadang bajalan. Satu, dua, tiga. Aduh. Aduh. Alah. Pacah muko ang lo. Badoa. Ah, doa tu lah. Alah, alah sakik, sa. Alah. Alah, lun. Alah, alah, taniayo, alah, taniayo bana, sa. Awak nio cewek, nio paja tu. Cewek. Tibo, eh. Malah kan tibo lah. Takabul doa paja ko, eh. Ah, oh, cewek, dia bukan si banyak. Aduh. Takabul doa paja ko, eh. Ancak lo kayau. Awak nio lo, taniayo je. Awak mau diitulah nan Aniayo je ni, tapi dah mana bunuh, ha. Dulu. Ha? Masuk lalu. Hidup ke? Lah. Ba tu. Yo, kau mana awak dulu lah. Kau awak bilang? Ndak tahu, cari lah urang ko, nah, yo. Ah, awak menang ah. Lah. Lah. Siapa mana yang awak itu? Iya, lah. Kira. Satu, dua, tiga. Oh, bro, berdoa lah. Hah? Awak ni model paja jadi dah. Wah, ndak ado tibo dah. Ulang, Lek. Alu lai. Alu lai, lu kurang karen, kurang karen. Aduh. Sakik. Ulang doa, Lek. Tunggu, Mas. Ambiak angok. Ambiak angok, nah, pelan-pelan buang, sudah tu, baru berdoa. Awak ni model paja tadi lo. Dapek cewek, rancak. Ba nak meh kau. Aduh, Mai, kurang parah, Mai. Kukuah sakali lai. Lah, tu, buat cegak. Alah, Bang. Mbak patih, wah. Hah? Terkabul doa paja ko, ah. Cuman ditembak patuih. Ndak jadi dapek cewek doh. Nanti lah angui hang. Mana, mana siap? Awak nio mode paja tu lah. Pupuah lah. Kama awak dek ko. Mode paja tu lah. Kita pergi lagi.